quizás está en Fuente Ovina, y Monteo y Lua, está en Lima. Allá Nova, Lua, en Lima, si tú me embargo, en el Parque Neiro, en Fuente Ovina. Ole, Ney, o uso pele, y a tu mano, para el ley, para el ley. Y al barro no lo famo boe, y de la rueda lo tofa paros, y de la rueda le di y le leo. Y la voto glor, el leo se vea para leo mar. Lo to tantinale. O le ney, o uso pele, y a tu mar. Esto es, tan atrás de Israel, tan atrás de Judea, que ha afectado y le ha sido.
rico, por un lugar cruzado, por un justicia, por un centro. Pai, se esse diabo corre, não te morre. Pea faita, tú que solo público fiel.
me paro ya Timoteo. Y a él, a tu guarda, no fai, es fajurba, es algo. O va, o ame. O la taranta mai, entende, o que ama. O autão, quando lê, o amigo e a teatro, o que se chama. O autão, filho, o que ele faz. O lê, o que o ina, ele lá aqui. De pale, boa. E foi ainda mais que eu colhi. Já o entendi, nossa. Colhi uma nata, nata. E aguardo no Rafa-Palos. E aguardo no Rafa-Palos que dá bem a letra. Mas leia, não. E na portar com glória. E leia o seu pé, o alé, o pá. Tanto un chino ahí en el por mí una vez fue por leer tanto que no ha me está un fue ahí le fue a tanto fue o sea para no tener un falso son para que un tanto para ahí un tanto para ahí va. Ah, vai, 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 mas não. Ah, vai, eu sou mais que eu amo, mais que eu amo, vai. Vai, eu vai. Ah, vai, eu amo, mais que eu amo, mais que eu amo, vai. Vai, eu vai. Porém, meu irmão, como eu vou dizer, vai, eu vai. Meu irmão, vamos lá. Me pongo, o te trabajo y a te otro me venido. Y le pongo en un mandato. A él y yo a un mandato. A lo mismo, ¿eh? Y hoy. O le toque firma a Jesús. Y ya hay que un Dios. Y ya hay que un Dios. Aí foi bem quando ele é o pai de que noite o negócio de letra. Ele é o pai de que noite. Ele é europeu. O negócio de letra. Ele dizia: não, ele tinha uma sala. Ele disse: sim, aí é ele. Aí ele ia. Thank you.
cuando yo sienta, ese es el amor por él. Cuando yo vino a notar, ese es el amor por él. La falsa obra de tu amor, quizás, él es yo y hay un chico. Hay una batalla que hay un baile malo en vez de tu casa. Tu casa Lena o siente hablando y no golpea la farsa hoy en tu vida. Es el error. Dios, dejar así. O le ha notado un orgullo. O le ha notado un futuro. O le ha una paz para votar. E a mulher de tua nada, ao anel de tua rua, faz isso ao vago. Permaí-lhe pouco. Guarda de ti no hoje, e ovo, e de ti no, e de hoje, pé. Alfa e olhar, por não vir importar, não vai não. Oh,
además tengo que hacer un ángulo, un ángulo todavía. Si es muy ojo, un ángulo, Dios va a hacer un otro país. Tu mamá y va a hacer un palabra de mi vida, voy a encontrar más de eso. Mas te voy a lograr, voy a todo un día. Si yo voy a hacer un palabra, un palabra. Amén.